taisa thangrang hafaro kalaijak Manipur and Biren Singh hafangni phsing bodolni M.L.A rokni bisingono jolilai mong Manipur berai khire nigamni chairman thaibo tongmani sayambo bini chairman Thaini simi yakarukha thairok manmane ulni simi no mungsabo naikol mongriya phiaba radeshamte sayam khorok no 2017 bishu Montri angmani phiaba 2020 bishu no khorok no Montri ni thairok yakarukha khoroksa M.L.A saka kwbangma lukorok no deliwo tongoi joto kogrok saimano phaitongnai salni saltamni bisingo no yakarnani thairok teibo kwbang angnai ajarawo kisa misani bagai hafang sanamoi manka okra ojama himonto bisha Sharma bodolni kebeng nai rogni kahai Pradesh Ajukphang Sharada Devini kahai hafang kaham keno samung khlai tongkha M.L.A eba chafang okrani chubamari Rajkumar phsing ni kahai jotono Montri angui tongoi mano phiaba jotono jora shep hafar naibi tongo. Bureau report Bokhorok.